Pathian si thazaang a kan pe i a rak kan lengtu nan dihlak hmunkip kakip in u le nau nan dihlak CNC in nan kut kan in tlaih hna. Atu tan i biaruahnak kan ngeih dingmi cu Lai miphun kan holh le kan ca kilvennak ah kan pa bik pakhat a simi, cun Laimi nih kan i ngeihmi magazine lakah rel bikmi le theih bikmi a simi Muko Magazine i Chief Editor a ṭuan liomi Joel Ling a si lai. Nan dihlak in a hmurka theih nan duh cio lai ti zumhnak ka ngei. A dongh tiang na kan zohnak lai zong kan sawm hna. A pakhatnak bik ah atutan Australia na rak rat ning hi zeitindah a si i zei bantuk tinhnak he dah na rak rat ning si? Atutan kan ratmi hi atu ACC in tuahmi Lai cacawn dingmi he pehtlai kan si. Lai cacawn dingmi revise tuah le zoh ṭhannak le remh ah khan Pu Ni Kio le Reverend Tan Mang le tiin kan cah i cu cun an ka sawm ve ka van ratmi si. Le kan tlamtlin dih cang ka hawile hna cu an tlung cang. Kei tu hi tlawmpal ka van caam deuh rih bia si. Kan kan rat hnawh chan zong a tlamtling cang. Si na konglam kan theih ning ah na ngakchiat lio tein Laica hi a rak duh ti kan rak theih i hi zeitik kum hrawng in dah Laica rel ti bantuk hin a rak i thawk ning si? Laica rel ka thawknak hi tang nga hrawng si rua ka ti. Hi ka thawknak cauk hi cu TABC au thawng ka si. Khi TABC au thawng khi ka pa nih a rak lak i a phanh fatin hi ka ngakchiat lio ahcun TABC au thawng khi bianek nawi ti rak um i mu. Cu nek nawi tete cu ka rak rel cun mifim bia roling bia hi ti bantuk tete ka rak um i cu bantuk ka rel nak cun ka rak i thawk. Cun nangmah nih hin teh zei bantuk dah na rak ṭial hmasa bikmi si, zeitik lio ah dah na rak ṭialmi si? Si caṭial kaa thawknak hi phakan ka um lio in si. Zein thla kaa thawk tin cakuat ṭial in si. Cakuat ka ṭial i ka nu sin ka nu le ka pa sin cakuat hna ka rak ṭial i a kuat tak cakua hna lo. Ramlak ummi kan rak si tikah mu khakha blasa ka rak i cawk i ka hei ṭial peng i kha bantuk cakuat ṭialnak in caṭial hi ka rak huamnak hi si. Le capar taktak ban ṭial hi cu Ṭekatu ka phak hnu ah hin university ka phak hnu ah hin chokhlei timi vei Lai siangchin an rak chuahmi um i cu chokhlei cun ka rak ṭial i lamzawhtu timi hi ka rak ṭial thong ka zakua 90 kum ruk i chuahmi chokhlei magazine ah khakha capar ka ṭial hmasa bikmi si. Atu ah hin teh cauk hin teh uk zeizat hrawng thla na ṭialmi si cang? Si cauk hi uk zapi uk hra hrawng si. Uk hra si ka hawile pawl le ti chuahmi he fonh cun uk 11 si. Keimah pumpak ṭialmi cu uk hra a si. Hi nangmah nih na ṭialmi na ṭialmi cauk chungah ti ramking timi kha Mirang holh in leh i vawleicung hmun zakip ah zuar ding a si ti thawngpang kan theih le cucu a hmaan maw cun fiang deuh hna na kan chim kho hnga maw? Si ramking kha a kan thihtak cangmi Pu Van Kulh nih khan mu a rak rel i a rak duh ngai. Le hihi Richard Zatu nih Mirang holh let sehlaw Vei Mirang pawl zong an duh ko lai tilar kan forh i thar kan pek i Pu Richard Zatu cu ka chimh i Pu Richard Zatu nih a si keimah zong ramking hi ka rel ka duh ngai ve ka leh ko lai te ti a kan leh piak taktak. A kan leh piak i a leh dih hnu zong ah hin anmah Mirang kan ti lai cu ti Mirang kan hawile zong kha edit zong kan tuahter hna kan kan lim cang. Kan lim cang atu hi cauk chuah ding lawng tang i CBCA hna hin khan pehtlaihnak kan tuah lio si. Anmah hna in chuak kho hnga maw ti hrawng kan i ceih lio si. Kum thong nih le kum 15 hrawng ahcun Mirang in chuak te ko lai. Laimi le Lailei sining kong tete na ṭialmi, na caṭialmi zoh tikah khin nangmah nih na va hmuhton dih taktakmi khi a lo. Le khikhi zei bantuk tactic, zei bantuk hriamnam hman in dah na ṭial ning an si hna? Keimah hi Lai khuate i a ṭhangmi ka si le mu. Lai khuate a chuak i Lai khuate a ṭhangmi ka si tikah khan Lai khuate sining tampi cu ka hei theih i kha ka theihnak he ka theihnak ka theihmi kha chirhchan in khan ka ṭialmi hna an si caah khan keimah nih ka tonmi hna lawng te an si ka ti ko lai. Le kha he pehtlai in khan van chim ka duhmi cu atu Uisih tlang timi khi keimah nih ka phuahchommi tlang a si. Khua pawl zong ka phuahchommi si. A ruang cu Lai khuate sining kong novel phun in lianhloi phun in van ṭial kan duh tikah khan cuka khua cu cuti a simi taktak van ṭial ah khan cun ṭhat lo caah khan mu Lai khuate sining he pehtlai in khan harnak kan tonmi ralkap uknak lio te hna i kan rak temtuar ning te hna zong kha kan harnak kha cauk pakhat khat i um lo ca tlau lai ti ka phan tikah khan khakha Lai khuate sining kha keimah nih ka rak theihmi sining he pehtlai in khan ka van tuah i Uici tlang hna ka van tuah. A ruang cu Lai khuate sining kha tuanbia tang seh ti ka duh caah khan khiti Uici tlang zong ka van tuahnak khi si. Si na caṭialmi hi a tam ngaingai cang, thluakfak ngaingai ruah buin na ṭialmi an si hna lai i hi chungah hin nai lunghmuihmi nai lunghmuih bikmi hi na thim khunmi a um el maw? A cauk in ma a capar deuh ma? Aw, a duh cun pakhat veve zong in teh. Si. Si a ṭhami lawng ten si le mu. Ka cauk zong hi keimah ka si khawh tawk in mu. Keimah ka sining sang bik in ka hei ti ko lai cu. Kha ka zuam i ka ṭialmi hna si. Capar zong hi ka si khawh tawk ka hi zuam i ka ṭialmi hna si. Ka lunghmuih pah dih ko hna. Le hlei in ramking hi ka ṭial duhnak a chan cu kan vawlei cung sining pi van i thleng tuk tikah Lai khuate kan sining zong van i thleng ngai. Le kan pupa le kan nu le kan pa sining nunphung le an rak um an rak i nomh ning lo riah te hna lo thlawh ning te hna he hmailei cun tufa chan ah um ti theng ai lo. Le kha bantuk te hna kha a tlau te dingmi ka ruah lo riah te hna kan rak uar ngaimi khi mu. Kha sining te kha tang si tiin ka duh. Cun cun Lai khuate kan rawhnak ruang hi biaknak zong hi a kan rawhtertu Lai khuate nuamhnak a kan rawhtertu si tiin ka ruah. Cun cun uknak ṭhat lo ruang i Lai khuate kan um huam lo i ramthumnak te hna kan van kalnak refugee te hna kan van sok cionak te hna kha record ah tang si ti ka duh tikah ramking hi ka rak ṭialnak si. Kum thong hnih le kum hnih ah ka rak ṭial i hihi ka lunghmung ngai. Cun cun tlang chokhlei zong hi nu pakhat nu le pa timi thleidannak he kei ka duh lo ngai. Le cucaah cun nu zong hi minung timi hi nu nu cungah aa hngat lo, pa cungah aa hngat lo, a minung cungah aa hngat, lungput le sining cungah aa hngatmi si. Nu zong hi an lungput a ṭhawn i an ral a ṭhat i ahcun pa nak hmanh in mu rian an ṭuan khawh deuhnak caan tampi timi kha nu lei thazaang peknak in khan tlang chokhlei zong khi ka ṭialmi si ka lunghmuih ngai ko. Cun cun capar ti bantuk ahcun saibual le si ti ka rak ṭialmi kha ka uar ngai. A ruang cu Lai khuate sining kan lungput le kan sining kha langhter. Cun cun chan karlak ah Saimual Saibual primary sianginn ti ka rak ṭialmi zong kha Lai khuate lei fimthiamnak i kan chamhbau ning le sayate hna kan neih lo ning kha vialte kha tuanbia kha lang seh tiin ka ṭial duhmi an si caah khin khi hna pawl khi ka ṭialmi chung lakah hin ka van i lunghmuih khun hna rua ka ti. Si tu na chimmi chungah khan tlang chokhlei zong cu kei zong ka rel le zang khuadei nawn cu ka ṭap ve. Aw, le hmailei ah hin teh zei bantuk dah ṭial kho ning chuak kho ning ti saduh na thah ciami cauk a um el maw? Si. Ka lungchung cun ka hi ruah ngai hna i mu. Atu Laimi Lai khuate kan van i thawh i ramthumnak te hna kan van phaknak tuanbia hi ṭial ka duh ngai. Le ka lungchung cun I book to Houston ka ti lo mu. Hi Mirang holh ka hei chim ko su law. I book timi cu kan khuapawng i Lai khuate inn hra hrawng khua fate ka si. Khaka ummi kha atu USA Houston khi phan. Le I book cu hrawnghrang cu Lai khuate cun hei theih ko i van i kan hmuh khomi cu cazuang kan tuah khomi ca kan zuantermi sawsawh te lawng ka si. Kha hrawnghrang a hmu khomi sining in khan NASA Space Center umnak Houston te hna an van phakmi kha ka van ruah tikah khan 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 thil tampi a ka ruahter. Le cucaah cun kha zatlan kha kha tuanbia kha ṭial ning ti kha ka duh. Cun cun Lai khuate lei i Cawng saya hei ti ko seh law mu siang cachim pawl dirhmun khi hlan lio i siang cachim pawl dirhmun te hna an rak har ning te hna le sianginn i caan kan chimh ning le siangngakchia pawl zong cacawnnak in rap te hna an rak kan tunhter hei ti bantuk mu mangkhawng te hna an kan doter hei ti bantuk kha bantuk an kan tuahtermi te hna kan rak i nuamh deuh zia cacawn te hna kan rak huam lo ning pawl kha kha sining khi a langhter khotu saya pakhat i siang cachim saya pakhat i a dirhmun khi khi zong khi Lian Hloi phun in ṭial ka duh. Khi hna pahnih khi ṭial ka timhmi si cun cun atu pawngkam zohkhenhnak he pehtlai in hin tukum ah ka chuah lai ka ti ka chuah kho rih lo. Hi pawngkam zohkhenhnak he pehtlai in Lian Hloi phun in ka ṭialmi hi cauk pakhat chuah awk tlak khi um i kum thong hnih le kum 15 hrawng cu chuak lai dah ka ti. Cu pathum cu tu ka lungchung mi le ka ṭial kaa timhmi an si. Oh, cucu keimah keimah he cun a rak kan zohtu dihlak zong nih an rak i hngahchan cio lai ti zumhnak ka ngei. E, ca kong he pehtlai hin cun a ṭial lawng si loin ca zong tampi na rel va si kaw ca ca ṭial thiam lakah hin mu nangmah na relmi chungin na uar bikmi an um el maw? Si ca hi kei hi muko hrawng ka van ṭuan in hin a rian deuh ah hin ka lut le mu ca zong hi tampi hawi chan ka rel lo kho in a rian nih a ka nenh deuh i le Kawl catial pawl lakah hin ve ati atu i Australia ummi Mintan timi khi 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 ka uar cun cun siamah Ju zong khi mu ka uarmi si Lai catial tu chung cun Pu Ceu Hlun le Pu Richard tu khi ka uarmi hna an si. Si kan i lawm. Atu cu na rianṭuannak kong ah hei kal sih law, atu Muko editor na ṭuan lio pi a si cun Deirel zong ah editor na rak ṭuan i zeitik in dah na rak i thawk hna hi pahnih hi? Deirel editor hi thong ka zakua sawmkua kum sarih in ka rak i thawk. Khan khan ka rak ṭuan i kum thong hnih tiang kan ti lai cu. Hakha ka rak 90 kum kua tiang khi si 90 kum kua tiang ka rak ṭuan. Cun kum thong hnih le kum khat ah khan dairy editor tlawmpal chikkhat dairy editor ramdang kal cah khan mu tlawmpal te ka van ṭuan ṭhan. Muko editor tu hi kum thong hnih in kaa thawk i nihin tiang hi ka ṭuan mi si. Thawngpang kan theih ning ah ramdang kal kho ding zong na rak si ve ko nain Muko ah hin ka ṭuan ko la, ca le holh tu ah hin rian ka ṭuan ko la tiah a pum a rak i pe ti thawng kan theih. I hihi zei ruang bik ah dah si? Hihi ka chung le cheukhat hna nih cun hruh ruang ah sin hei ti ko le mu. Hruh te rak si ko rua. La thil hi thil pakhat tuah ah hin rak hruh pah zong hau ko tin ka ruah. Kan fim tuk i khuadang dang kan zoh tuk tikah cun thil pakhat kha mu kan tuah duhmi kha tlolh fawi te cu hruh sin timi ruang ah cun nihin tiang ka ṭuan khawhmi si rua tin ka ruahmi si. Le kan miphun ah hin caah hin Pu Lairam Hu hlaphuah bang pakhat hruh lawng zong ngah lo le minung tampi kan hruh hau ka ti. Si kan i lawm tuk hringhran le atu cu hruh ruangah a vai i thawkmi va si ko sehlaw atu ahcun muko cu biahmaiṭhi kan chim bantuk khan Laimi dihlak nih kan theih bikmi magazine a si i hi zeitindah hi tluk i a ṭhangcho ding magazine ah hin na rak ser ning si? Hihi magazine ah Lai magazine a rel bikmi ti sila pakhatnak cu a ruang cu magazine dang um lo caah si. Magazine dang um lem lo atu ṭhingṭhang khi nai kum thum li nan van chuah le mu khi hrawnghrang lawng khi magazine kan thar kan van neihmi si. Muko lawng rak si cah kan si men lai. Cun cun Muko hi atu Laimi kan pa le biaknak lei si zongah catial thiammi kan pale si zong nih an dawt dih. Kha an dawt dih tikah Muko hi kanmah LBC rian kanmah LBC tan tin kan i ruah lem lo. Laimi vialte i hrawmmi ti khin kan ruah i mu. Kan pale zong nih Laimi vialte kan i hrawmmi ti khan kan ruah piak i capar hi cham lo tein kan kuat peng kan ṭial piak peng ruang khin mu. A biapi bik cu careltu nih an duh biknak si rua tin ka ruah. Muko hi voikhat chuah uk zeizat hrawng thla nan chuak khawh i ramchung le ramleng nan phawtzamh ning hi teh uk zeizah cio hrawng thla si? Atu tiang atu hi tuan deuh kha cu thong hnih le zarit tiang an rak chuah bal. Sinain ramdang kuat man kha kum thong hnih le kum hlei khat kum dongh lei khan ramdang kuatnak ka hong kai tuk tikah thong hnih le zariat kan chuahmi ka thong hnih le zanga kan ṭum. Le tu hi thong hnih le zanga kan chuah peng. Le Lairam hi thong khat le zali hrawng kan kuat. Ramleng hi uk za sarih le zariat kar hrawnghrang kan in kuat hna. Cun Rangoon le Mandalay, Mungzua, Memyo hi ti hrawnghrang khi mu. Khi hrawnghrang khi uk za thum hrawng khi kan i phaw zam. Le thong hnih le zanga hi tu lio kan chuahmi hnu bik cu si. Si Muko hi cu kan chim lengmang bang khoika ummi Laimi paoh nih rak i hngahhlang ciomi rak i ngeih ciomi cauk pakhat a si le nai hrawng belte ah hin khualtlawng diary ti bantuk hi a tam ngai le hihi careltu nih an lung a lak ko hna tin nan hmuh ruang maw nan rak telh lengmang ning si zeitindah si? Si. Nai hrawng hi khualtlawng kan tam ngai le ti. Khualtlawng kan van tam deuh ruang ah hin khualtlawng diary tamnak zong si men lai. Cun careltu zong nih cheukhat nih cu khualtlawng diary hi ṭial vei kum muko kum hratlinnak ah khan mipi nih zei bantuk dah rel an duh bik timi kha hlathlainak kan rak tuah i mu kha kan khualtlawng diary hi a cunglei ah rak i tel ve mi rak si. Lakha ruang kan van telh peng i a caan ah tam deuh in kan ti tawn tak le a hlei in vei hna an tam tawn zun thla hin zeicahtiah cun ṭhal caan ah khan Laitlang an tlung cio hna i an tlunnak khan van ṭial cio hna tikah khan a van tam deuh tawn caan si la tu hi cu kan van ralring deuh ve lai mu vei khi zei kan ti lai a hi tel awk tlak ko deuh ti mi tu hna kha van tel lai i a tam tuk lem lo khin mu. Si na rian hoih ruang zongah a si lai i Laimi koko ah cun interview hi a tuah tam bik pawl zong na si lai i a thiam bik pawl zong na si ko. Hihi na cawnmi a si maw? Cun zei bantuk hriamnam pawl dah na hman ning si? Hi ka cawnmi si lo hi hin atu na chim na chan cun mu interview tuah hi vei Van Biak Thang le keimah kha a rak thok tu kan rak si men la ti hnga ma. Cu hlan ah cu interview an rak tuahmi kan rak thei bal lo. 90 kum sarih i rel i ṭha ka rak ṭuan ka hin atu Pu Van Biak Thang hin khin Dr. David Van Bik hi kan rak len. Kan rak len i interview kan tuah lai ti theng zong ka si lo. Sinain bia kan i ruahmi tete kan halmi tete kha amah kan chimh i hi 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 derel mek ve cazual ah chuah si ulaw kan van ti khakha a ṭha ko hmu cun duh lo chuah ko hme a kan ti. Khakha kan rak chuah. Le khakha hmasa bik interview kan tuahmi si rua tin ka ruah. Le kha hnun khan kha kan tuahmi te kha an van duh ngai tikah then kan derial cazual ah khan interview upa dangdang kan van tuah hna i khatin kan van tuah mi hna kha si. Le chim duhmi cu kan rian ruang le a herh ti kan ruah ruang kan si cawnmi kan nei lo i keimah zong ka thiam lo ngai ve nanmah tluk hmanh ka si theng ngai lo a herh ti ruang ah khan ka thiam tawk in ka hei tuah mi hna peng sawh khi si. Si editor hi a dang ah hin cun an i thleng lengmang hna le mu le nang hi muko ah hin na ṭuannak sau ngai ngai cang nai thleng bal lo le hi hi zei ruang ah dah si? Oh editor kha kei hi vei si kan nih kan kan i lak dan hi keimah kha LBC tang minung phung le zatlang nih an rak lak ve le kha hlan ah cun an i thleng lengmang an i thleng lengmang mi timi cu caantling rianṭuantu um an um lo caah pumpek in mu an rak ṭuan i atu Pu F Lai Lian te hna cun cun Reverend James Ting Kung te hna Dr. Cung Lian Hup te hna khi an rak si pumpek si tikah saupi an rak ṭuan kho lo caan an rak pek kho lo tikah i thlen lengmang kha rak si le khati i thlen lengmang kha caan pek har tuk cucaah cun vei caantling in mi la seh an rak ka ti keimah kha caantling in an ka lak thlahlawh pek in an ka lak caah khan kha thlahlawh pek lak timi cu i thlen lengmang awk ṭhat ti lo tikah khan mu cu ruangah cu tu tiang ka ṭuannak hi si. Si na ṭuannak zong cu kum 14 kum 15 chung pi a va si cang le hi hi te na pension tiang ter tiang khi maw ṭuan ding nai timh ko? Ka ti khan cun vei hmailei kong cu chim awk ṭha lo lo mu. Ka tar tiang ka ṭuan lai ka ṭuan lai lo timi hi vei nihin ah ka chim kho rih lem lo. La a herh tiang ka hei ṭuan lai ka hei ti. Cu a herh tiang timi lila zong cu zei tiang dah si timi kha keimah le keimah zong ka vei ka fiang lem rih lo. Vei ca lei a huammi le a kan chawngtu ding hna mu mino an um tikah cun kan chawn te ko lai ven. Si hi bantuk in ca holh lei rian na ṭuannak ah hin zeidah nai harh bikmi si na hmuhtonmi chungin? Caholh lei rian ṭuan hi kan rak ṭuan ka hna cun atu bantukin computer te hna hi rak neih cio rak si lo i mu a neimi inn pahnih khat te ah hin va fuh cio si kha an rian an ṭuanmi kha an ṭuan dih tiang hna kha hngah a rak si. Kha hnga i anmah an i manh caan theng lawng khan mu kan rian hna rak ṭuan khawh rak si tikah kha bantuk kha rak har cun cun hi bantuk rianṭuannak ah hin hriamnam tete zong rak herh ngai i kha bantuk hriamnam le khan kan rak bau ngai. Cun cun cawnmi tete zong hi rak neih pah ding rak si nain kei hi cawnmi zong training va kaimi hi bantuk le hi timi hi ka rak nei lo ngai. Le kha bantuk theihhngalhnak tlawm ka rak tlawmmi zong kha mu kha bantuk te hna zong ka rianṭuannak ah hin dawntu ngai le a ka harhtertu ngai rak si. Si atu tiang na ṭuan khawhmi cu a harnak um ve bantukin nai nuamhnak le nai lunghmuihnak tete zong a va um la va si kaw nai lunghmuihnak kong le nai nuamhnak kong zong van kan chim law law kan duh ko hnga. Si. Ca kan hei chuahmi cu mipi nih rel hna seh kan ca le holh kha ṭhangcho seh ti kan hei duhmi kha va si ko i mu. Kha tikah ca kan van chuah i muko hna atu bantukin khuaza kip ummi Laimi nih an van duh i an van kan cah cio an van rel cio i cuti nan tuahmi kha ṭha khati nan tuahmi kha ṭha ti i an rak i lawmhpimi an rak i lunghmuihpimi fawinak chim ahcun an rak i ṭhathnempi-mi kan van theihmi kha a rak kan lawmhtertu bik si ko. Si atu ahcun na ruahnak halnak lei ah vang kal si law mu atu ramdang Laimi kan sining ah pastor te kan lak hna tikah hin kan buai bikmi cu caan khiah piakmi kong ah hin si le hi hi nangmah nih na ruah ning le hitihin si kho seh law ti na duhmi zeidah si? Kei hi kha bantuk kha cu Khrihfabu phunghram lei kha si lo mu. Khrihfabu phunghram phunphai suai zong ah kei kaa tel balmi si lo i ruah awk cu har ngai tin ka ruah. Sihmanhsehlaw ramdang ah kan um ko bu ah Laimi kan si timi zong kha khat lei kan philh lo ve hau i Laimi nih cu hlan i pastor kan rak i lak dan, pastor kan rak i upat dan te hna zong kha Laimi kan sining te a rak um ve tin ka ruah. Le vei ramdang kan phan le ramdang sining pe kan um lai cu ti rumro khan um lem loin ramdang sining le Laimi kan rak sining te kha a zoh zia thiam usih law ṭha tin ka ruah. Si cun atu ramdang ummi Laimi kan buai ngainak pakhat a si rihmi cu biaknak le community thleidan ning le kalpi ning hi hihi a si le nangmah nih na hmuh ning zeitindah a si hi kong ah? Hihi kei nan community hi ṭhawng seh ti ka duh le cu community ka timi cu vei biaknak zong ka si ṭhiamṭhiam. Le kan van thleidan tuk tikah Khrihfami lawngte kan van si tikah biaknak deuh ah khan fawinak chim ahcun tangka kan neihmi tete zong kha cheuhra cheukhat zong pek si Pathian sin i kan i lawmhnak tete zong kha biakinn deuh lawngte pek si tikah community kan timi vawlei lei i hruainak kha der cang. Kha der tikah kan van ṭhen tuk tikah cun a hung poi ve mi cu vawlei lei rianṭuannak kha rianṭuan khawh dawh a si ti lo, tangka neih ti lo tikah mu. Le cucaah cun hi vawlei lei rianṭuannak zong kha ban ah kan biakinn hi thlarau ca bakbak ah Pathian thangṭhatnak bakbak ah kan hman lai, thianghlim tein kan hman lai, Pathian kong lawng kan chim lai, thil dang zeihmanh kan cawhmeh lai lo kan ti ṭung ahcun kha vawlei lei bu kha thazaang kan pek ve bak hau. Vawlei lei bu thazaang kan pek ve lo ding ahcun kan biakinn tu kha kan samh deuh i pulpit cung zongah vawlei lei kong le fimthiamnak dangdang zong mu kan i cawnpiak deuh a hau. Cuti lo ahcun kan biakinn biaknak lei lawng ka ṭhawng lai i vawlei lei kan der tik ahcun atu i vei ka chim tawnmi Laimi cu Khrihfa kan sinak le Laimi kan sinak kha aa pehmi si, vul le piar peh bantuk in aa pehmi si le a cunglei lawng uar kha ngah lo, a tanglei lawng uar zong ngah lo tikah a hman zia, a pehtlaihter zia kha kan thiam hau tiin ka ruahmi ka si tikah vawlei lei i ṭhithruainak a der tuk tikah cun miphun dawtnak le miphun zawnruahnak te hna zong kha a zor khomi si. Kha a zor tikah Lai miphun sining in va tlaunak zong ka chuahpi te khawhmi si. Le Lai miphun sinak i kan tlau ahcun Khrihfa ka timi kan rak ṭanh ngaimi lila, biaknak lila zong kha a va hnursuan khawh temi kha va si ṭhiamṭhiam tiin ka ruah. Le cucaah cun kan biakinn maw, kan biakinn kan pulpit sining maw kan remh lai maw asilole biaknak lawng tha pe loin vawlei lei zong kha thla tluk ceu tin tha kan pek khawh ve lai timi kha vei kan ruah thiam ngai hau tin khin ka ruahmi si. Kan i lawm tuk. Na bia roling ngaimi pakhat cu ramdang a ummi hi Laitlang tangka kan kua tuk hlah u, nanmah le nanmah tu rak i zohkhenh ko u ti na chimmi kha si le hihi na chim duhnak a ruang bik zeidah a si? Aw atu ka chim tawnmi cu Laitlang kha hong kan zohkhenh hlah u ti si lo nain Laitlang hi hika nan um ruang ah hin cu hlan ah kan neih bal lomi tete zong kha neih kan duh viar. Le khakha a tak ahcun TV te hna, motor te hna, motorcycle te hna, hi ti bantuk te hna neih timi khi kan ram a ṭhancho ahcun a ṭhanchonak nih a kan neihter ve awk si. Le kan neih khawh rih lomi, kan lahkhah zong a phak rih lomi, kan chawva zong nih a phak rih lo cu kan neih rih lo ding si ko tiin ka hei ruah. Khakha direct in hika hrawng ummi nih tangka nan van kan kuat i kan neihmi khi ṭhancho ah khin kei cu si lem lo tiin ka ruah. Le cucaah cu khi bantuk khi vei thil kan neih khawh rih lo dingmi cu kan duh lem ding si lo tiin khin ka hei ruah bia ka si. Le khi tikah nanmah le nanmah zohkhenh ka timi cu hika hi nan fale ṭha tein nan zohkhenh khawh hna lo ahcun nanmah lawng nih Lairam nan dawt i nan fale nan dawt ti lo ahcun santlai lo ngai khin kan sung ngaingai tiin ka ruah. Kei cu nanmah nih Lairam dawtnak hmanh in khan nanmah nih Lairam ṭhanchonak nan ṭuan dingmi nakin nan fale tu nih khan tam deuh an ṭuan khawh te lai. Nan fale an fimthiam deuh te lai, an lahkhah zong tam deuh te lai, mirum deuh le fimthiamnak nei deuh zong si te lai. Kha hna pawl nih Lairam an dawt dingmi tu kha kei ka duh deuhmi si. Le cucaah cun nanmah le nanmah i zohkhenh u timi kha nan fale tu kha biapi ah chia hna u, miphun dawtnak thinlung neihter hna u, Pathian biatak theihter hna u. Kha ti khan nan tangka zong kha khan hmang deuh u ti kha ka chim duhmi ka si. Si ruahnak ṭha taktak si kan i lawm tuk. Um, atu hi Kawlram chung zongah cun democracy cu a lut thluahmah cang va si kaw Laimi nih democracy kan hmuh ning le kan hman ning hi ramchung a si a si pek ramleng mi a si pek ah mu kan hmuh ning kan hman ning ah na hmuh ning. Si democracy hi zalonnak kan rak ti mu. Kha zalonnak timi pi kha kan minung sinak, minung covo kan neihmi zalonnak tu cu a si taktak. Sihmanhsehlaw democracy timi an phung le phai le zulhphung a rak tam tuk ve, zulh ding a tam tuk, zulh lo ding zong a rak tam tuk ve, tuah ding tam tuk, tuah lo ding zong a rak tam tuk ve tikah mu kha tuah ding le tuah lo ding timi tu kha kan i fiang rua lo tiin ka ruah. Kha pawl kha kan rian ah a si rua lo tiin kan ruah. Kannih nih mi tampi nih zalonnak timi lawng kha kan i tlaih deuh tiin ka ruah. Le cucaah cun Laitlang te hna zong hi kha bantuk fimnak kha mu, kha bantuk theihhngalhnak kha tampi in chimh na cawnpiak khi ve kan herh tuk rih. Democracy timi kha zalonnak sawsawh si lo. Cu bantuk democracy ahcun hiti hin zulh ding si, tin tuah ding si. Kanmah kan ve kan za kan long ti i hla kan sak i kan innpa hna hna kan va cheh hna ahcun kha democracy sining si ti lo. Kan innpa hna cheh lo ding zong kha kan i zuam hau timi tiang khin cawnpiak khi kan hau ngai rih tin ka ruah. Si. Nai ACF CV zongah khan nan i tel kho i khakha Lai Australia Laimi kan tlin bik kan i pumh bik cu si ko. E Laimi phun Laimi chung zong minung tampi na kam hmuh kan sining zong tampi na hmuh la te kan ruah. I Australia Laimi na kam hmuh ning kha a huap in na van kan chim kho hnga maw? Si. Hakha nan tuahmi kha a ṭha ngai tin ka ruah la tu i tuan deuh i kan chim cang bantuk khan vawlei lei nih nan tuahmi si vawlei lei nih vawlei lei civui he ti ko seh mu le kei kha bantuk zong kha tuah kho peng law ka duh le Pathian nih hin pahrang a kan pekmi tampi biakinn chung te hna cun hlasak te hna lawng he hlasak a thiammi pahrang ki ṭhatum thiammi hei ti bantuk lawng kha biakinn chung te hna cu bantuk pahrang kha langhter khawh a si. Le Pathian nih bana lentecelhnak zong pahrang a kan pekmi an um lai. Cun cun biachimnak le dangdangnak zong in pahrang a kan pekmi um lai, catialnak te zong pahrang a kan pekmi um lai. Kha vialte Australia mino chung i pahrang neimi te kha tuten ah khan nan van pumh khawm hna i zuamnak te hna nan van tuah pi hna i laksawng hna nan van pekmi hna nih khan kha nan mibu nan zatlang bu hi ti ko sih mu kha CACF community pi timi kha an van theih cang lai. Kha kha hmailei zong um peng seh ti khan duh lai. Kha bantuk zapi nan i funtomnak le zapi nan i tonnak community pi kha a ṭhawn dingmi kha mu a biapi tuk tiin ka ruah. Le kha kha tuten ka theihnak ah a voi hnihnak hna cu atu a har ngai men lai tangka hna kan nei lo le an van ti tikah khan mu atu ka chimmi ka si. Kha kha nanmah caah kha bantuk community ṭhawnnak ding zongah khan nu le pa nih fak deuh in kan ruahpi u law Khrihfabu caah Pathian caah timi lawng khan kan tangka kha hmang thlu loin kha bantuk nanmah mino ca ngakchia ca zongah khan thazaang kan pek deuh awk si ti khan ka ruah. Si kan i lawm tuk kan keimah nih hal ding kai kenmi cu kha vial kha a si i CNC hi hmun zakip in a rak kan zohtu tampi kan ngei. Le hi an dihlak sinah hin nangmah nih biacah na duhmi na siaherhmi vun kan cah ta law kan duh ko. Si CNC hi ramchung lei hna nih cun kan zoh kho tuk lo a ruang cu ramchung lei cu YouTube hna hi ṭha tein vei a thiam a thiam lomi zong kan tam deuh a thiammi nih khat ca hmanh ah hin kan internet line kan ti ko lai cu ka ṭha a ṭhat lo ngai tikah khan duhtawk kan zoh kho lo i ramleng deuh ummi nih nan zohmi si tikah atu ka chimmi kha si ko kei cu nannih cu mipem nan si i kut ro le ke ro in mi hmun le mi ram nan phan i kha ti khan inn le lo a dirhmi nan si khua a sami nan si tikah hin nanmah tu hi taktak ahcun vei cozah zong nih bawmh a haumi si ti nan ruah hna i cozah nih an bawmhmi hna nan si. Kanmah nu le pa hmanh nih Laitlang hmanh nih khin si kho usih law mu hi bantuk i mipem ka le inn le lo ka hna dirh ka cu bawmhchanh ding khin an si. Sihmanhsehlaw khakha Laitlang te hna kan sifah tuk ve tikah nu le pa kan sifah tuk ve tikah tangka cu kan van in cah lengmang ko hna lai bawmh zong kan van in hal lengmang ko hna lai phunphun in le hi tikah nanmah nan fimthiamnak dawnkhan tiangin nan kan bawmh dingmi kha cu ka duh lo ngai. Nan fim, nanmah fimthiamnak hmanh in nan fale fimthiamnak tiang kha biapi van chia law nan fale lah kha a ṭhami a fimthiammi nih Laitlang kha tam deuh rian an ṭuan khawh te lai, an kan bawmh khawh deuh te lai. Kha hna pawl nih khan ram le miphun zong an thlen deuh khawh te lai tiin ka ruah. Le cucaah cun hika ram thumnak nan phak tikah cozah ṭhami sin nan phak tikah sianginn ṭhami sin nan phak tikah kha vialte kha van hmang kho law fimthiamnak in Lairam hi nikhat khat cu kan ser khawh te ko lai tiin ka ruah. Kan biaruahnak cu khavial kha si lai i a dongh tiang te rak kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun hika ah a bik in kan biaruah duhmi Pu Joel Ling zong na caan na kan pek lawng hmanh si loin kan in hal duhmi vialte nangmah nih tlamtling tein na kan leh ca zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Si, kei zong tampi ka lawm ve.